N tene prima ki perde dinheru, N tene tia, N tene irma ki perde dinheru. Bandida du karalhu, ne bota stika txeu, bota stika txeu. Bota stika txeu. Pamodi minis di Purtugal maioria ki sta li é so mufinu, nhos é so mufinu, nhos é so katota ki sta li na kel grupu li. Nhos é so katota. N ta abri boka mi é Nila Semedo, Nila Semedo Cabral. Ami N ka ten medu, mi ta mi ta pui mudjer na bixa, N ta da na ku li sin ser prisizu. Nhos é so katota ki sta na grupu linguaradas fofokeras. Ma mi, mi dinheru, kel ki algen txoma-m ki paga-m diretamenti na nha mô, ma dja N da, ma N sa so ta da nómi ki nhos txoma-m ki nhos intrega nhos tudu. Si nhos krê, N ta manda nho nómi un a un. Ok? Ok? Ami N ka ten dinheru di ningen. N ka ti, ke era Dios ki N tinha dinheru di kel mil i tal algen li pa nhos oi si ka N ka rezolve prubléma. Ke era Dios ki dinheru ta pasaba na nha mô si ka N ka intregaba nho nhos dinheru? Pamodi ami, tudu mundu konxe-m. Tudu mundu sabe ma ami N ka. Nau, N ka sa ta pui li sisin, má mi dja manda Andrea, Andrea dja obi, pamodi algen, mini, algen ki manda-m fla-m pa N ka pui li sisin, pamodi sta algen li sisin ki konxe-l, ki ta ba fla se mai, i se mai ta sufri di prubléma di atenson, i mininu ta sufri di dipreson, mininu sta dizanimadu di si vida, pamodi se 430 erus ki el ta mete tri vida e fla si, Mo mi, e ba tra, e ba pui. Mininu sangi ia rebental na nariz ki sangi sa ta sai pa nariz un be banho ske manhã sa na brincadeira putas di merda cadela di merda ami oxi pa dan dinheiro di mi kual nka men si ki sabi putas di merda. Mi nka pensaba, nka imaginaba Ma oji nta perdeba nha dinheru Mi nka pensaba, nka imaginaba Ma oji nta perdeba nha dinheru Oi, oi Clezi Oi, nta lembra da água ta vazan Oi, oi Clezi Tudu vez ki lembra da água di meu ta vaza. I minis, ami sempri ki N otu bia ke jogu li, sempri minis ta fla si nau. Andrea, Ami N juga sima kualker un algen. N tene prima ki perde dinheru, N tene tia, N tene irma ki perde dinheru. Bandida du karalhu, ne bota stika txeu, bota. Vera, abo goi balenti kaba na nada, bu ta, abo bu ta rinka, bu ta kontra bu ta rinka nenti. Abo pensa ma mi ma nasi di katota, o. Ah Vera, abo pensa ma mi ma mi mi manko. Bu ta rinka denti. Hehe. Minina, kontra ku mi bu rinka denti. N ta xinta N ta mara bo po rinka denti. Kre bu ka sabi, bu ka ten noson di kusa ku ta fala, mina. Bo ta kontra ku mi ta rinka denti. Ker dizer, abo é mas ki mi. Bo ten mo mas ki mi. Mi nha mo entranka dentu kadera N fika ku el. Cleise bo ku Vera nho ba pa puta ki pari nhos kapiton di nho mai nho ba briga la pa infernu ami n kre so nomi di nhas irma ki bo nkualiza nsi na bu boka Cleise anos bu konvidanu pa nos juga abo bo ku Vera nhos tudu nhos ta fazi parti di kapanga i di familia di kapanga anhos dinheru sta na nhos kasa ki sta mas minina nomi di nhas irma ka bu nkualiza nsin pamodi es juga kaba es fika perdidu Jessica sra prova Di tudu nomi ki bu tene pagu Jessica rinka prova pa bo di sabi ma bu tene N sabi ma bu sta na kel jogu di kara limpu Nos nu ka ta leba marxa pa kasa na kel jogu li Jessica tra bu prova Nene tra bu prova Manda tudu sirku ki sta pagadu Vera ku Jessica Vera ku Cleide nha ma puta ki pari nhos Nhos ba sabi nhos é so familia di kapanga puta ki pari Nhos dexa ngana algen Nhos ben ku verdadi nhos poi nomi di ken ki nhos sa ta xuxa na klaru Crazy. Ami N ka ta amiasa fidju, N ka ta amiasa prenha, mas tudu ken ki ten fidju, tudu ken ki sta prenha, tudu ken ki sabe ma e sa ta furtaba, é pa poi pa pari, é pa poi pa pari, pa nhos tokadu na undi ki ta due, pa nhos dexa fronta algen. Tudu ken ki é mai, tudu ken ki ta rispeta se fidju, tudu ken, ami é mai tanbe di 3 fidju, tudu mudjer li é mai, tudu mudjer li dja kustuma prenha, Tudu algen li sta prenha. Si nhos sabeba ma é pamodi nhos sta prenha, ma nhos ten furta algen, ma povu sta obrigadu pa dexa si, nhos sa ta konta mintira. É pa amiasa nhos propi, é pa toka nhos la na undi ki ta due, pa nhos sabe da valor a mai, a fidju. Mudjer prenha é sensivel, mudjer prenha ka ta entra na kuadrilha pa furta, koitadu. Ka nhos ben ku xantajen ma nhos sta prenha, pa dexa nhos. Ka nhos ben ku xantajen ma nhos fidju sa ta amiasadu. Ami ka ta amiasa fidju di algen. Mas el aonde ta due ki ta tokadu. Ami N ka ta amiasa fidju di algen, N ka ta amiasa mudjer prenha, ma nhos ta tomaba vergonha antis nhos pensa na fu. Di konta nhos kumesa ta dipozita kari ben des bes nu ka ta kuma tilivizon grandi no kuma sinema pa poi sinema ku kria pa si kria kuma tilivizon sima ku tempu 400 ta leu ta. Sen vergonha ta fla-m pa N djuda-l ranja txon na Kabu Verdi. Cleise tras di txon na Boa Vista pa kunpra. Cleise tras di txon na Sidadela pa kunpra. Cleise tras di txon na Txetxena pa kunpra. Cleise manda-m fotu di kuzinha di kaza se mai ki e manda dinheru pa faze. Cleise manda-m fotu di kaza banhu di se mai ki e manda dinheru pa faze. Cleise tras di butiki na merkadu pa kunpra pa meti nogósiu. Inda ta kunvida-m pa nu viaja pa Kabu Verdi pa pa nogósiu. N fla ma mi. Puta ki pari! Algen ku se dinheru guardadu na konta ta fika ta paga kada un otu lan ka se na undi metedu? Ha? Nhos ta kume dinheru di algen? Inda algen ta pui pesoas, amigus na jogu? Puta ki pari! Mi ku Ariana nu sta fatela pamodi kel merda di jogu li! Merda si nhos kre nhos da kara pa nu ka mata kunpanheru ok? Pamodi si straga nha amizadi mi ku Ariana N ta mata nhos! I ta dan grasa des pamo ami des mi nun ta obi ta fala ma ladron ten forsa te me ladron ten forsa pamo bo Jessica me desculpa abo minina la propi el ten memu koraji abo kel Cleise la propi ten koraji inda el ta ben ku petu me meiasadu si fidju ma keli ben meiasadu mo ka bu mai bandida di merda es matou propi. Pa matou, pa matou su ka da dinheru di algen, pa matou. Ben bu diskuti ku mi, pa matou su ka da dinheru di algen, pa bu da dinheru di algen, pa bu da. Abo, algen ma dja ten fidju, ta djobe kuze ke ta kume, bu ka ta kume kokó, ba trabadja. Bu ta trabadja 14 ora, si bu trabadja 14 ora, trabadja ka ta txigau, bu ba da kadera. Bo dja bo é prostituta, ba da kadera, bu ba trabadja. Trabadja 24 ora, so bu 24 ora, bu sa more, bu ta more. Kel dinheru la ki ta matau. Bu ta fika ra Lisboa sen paraderu, bu ta fika bu ta fika sima konboiu di linha Sintra ta subi ta dixi kuma bo é bandida. Jessica, ami N papia ku bo un. Dona Sara ou Maria ou mo ki txoma. Oh tal di Cleise, kel ora el ta responde Repara se tal di Cleise bu por responde Nene un ke di txá fazenda ke nha irmã ke di dal dinheru ke pedaba ke da ki dibu bu e fla ma e dau dinheru na mo portantu bu dal dinheru. É para seja 15 bu ka da nha dinheru pa bu da nha irmã se dinheru ou bu ta konta ku mi na Paris N ta mora na Paris bu da nha dinheru Já ku el ta manda munti boka da nha irmã dinheru ou da nha dinheru mi sta na Paris munti boka pa pa da nha irmã se dinheru nha dinheru. Kuidadu, kuidadu Jessica. E pamodi ki nhos ta manha dinheru? N trabadja na sol, N trabadja na txuba, mi N trabadja kansadu. Pa fladu ma Clésia ta manha dinheru, es organiza ses grupu. Es ta manha dinheru, es manda Cabo Verde. Es kunpra kaza, es kunpra karu, es kunpra karu nobu. Es faze kaza grandi, es faze kaza bunitu. Ma kel dinheru es ka ta goza. Ma kel dinheru so di nha testa. Es ka ta goza nau. I nhos fla-m Cleide undi ki ranja ke kuzinha la? Pô meu, sim, beiu kusa bunitu nho dentu presa di dinheru di argen li go si kela é ku dinheru di argen ki Cleide fosi ke kusa la indi tivi tempu pa e skodje kusa bunitu kantu kel go e ten bon odju na kusa bunitu go dje konxe na mi ngosta di argen si. Wa ke si goi pa nhu kumda ku dinheru di nho go, mas goi bon vista e ten, ki kela goi dje pon go na kubisal po kela aki nta konpo nha kasa na Cabo Verde, aki nton den ngai na otu jogo po na kela nperde pa npo ke kuzinha kela nten tra prindi pa nguarda pa nba po kuzinha sinha di Cleide ku kasa banhu la. Nau Cleide bu sta di parabens si kre bu daba ba fata brinkadu di dimas kusa finu bu tene. Andrea empresária Empresária Andrea Empresária di 23 anu Bu seja empresária sério mi ami ku 41 anu inda N ka ten nun stabelisimentu Abo foi empresária sério bu nasi na bersu di oru Bu alvês erdansa ta ben la di grandi alvês pode ser ku atxa-l na bu grandi pamodi é tãu difísil un miúda ku 23 anu dja sta empresária ku Deus ku tudu fla ma bu ten la karu prontu a pagar kaza e bu stabilisimentu olha grasas a Deus. Deus ta djudau ku el pamodi si foi sordi bu testa bu trabadja txeu sin bo ka sa na kuse pamodi nin trabadja ku 18 anu agora bo bo konsigi na na 18, 19, 20, 21, 22, 23, 5 anu na parsi sin fladu ma algen kada un ta nasi ku si sorti abo dja bu en Purtugal dja ku grandi sorti propi bu nasi li N ka sabi.